semo ya Miriri inse ye factory ya Tombe imeyakitutu masabe county ya Nyamira niko barura matukane oka guchia somo teneneri bwe factory ya Tombe koerera na seki baryera bonus shilingi 13 bagukwana ime ya Miriri zone ya kane ekero gyokorobekana nigo batebire mbali guchia gupima echae guikabanyorire engeri yabo buna ebwenerete ase ubororo bonene abaremi bekemeri yechae betundu bari ya Kiamarita T61 inse factory ya Tombe ime bunge ya Kituma Sabe ime county ya Nyamira nigo barobekana kwe murunganeria okoria we pona sianse ase factory ya Tombe kagirego chakoriera chishiringi 13 echa bonus yetu anyorete ya socket chibese ya socket chikorkunga 13 shillings njebuno mulemi bune mochiamani okurukia Marita T61 ndo chianjiranete kabisa ono nale goteba nale gosaba ikogosaba kwane ngoli kuchia saba lemi chibese chimoro jenji bagogeti ono ni gotoraba burake kusaba director baitoiga nduto kuboli bworoiga moto erese ngaki chibese chimuagete paka mwacha guikara chigasoka chiru chikoro ku 13 egara muri nyamanye kuru arakoreki aisanike akio maene chibese twarusetie se biombe trustingo toitere no twaruse tugasomeria abana wona chibese cyaburire ruto bye kotebirenga abana turusi chibese muguko tosomeria abana kaito korusire no nyecha yaito yasirire aya amataya togotora na matabire nenkoro una boikore bagatora matabire nenkoro aya tori atatu nenkoro igarabire nenkoro waere ni togotora nenkoro una boikore atorabire nenkoro nonkero epona sio chigocha boikore bariera siringi kochakera 60 na kogenderera wa intu tuataka neke tigango batatebi naki echa togotogora kiagere cha ira sa nene utatuge no nenkoko no ne bodi togotuga bagukwana ime ya Miriri yuere son 4 ekero gyokorobekana okuoni go barura matukano oka kochuboteneriwe factory ya Tombe koberanga na seki bakoliere pona sia serigo lirianse niki twabaira matukane utuko ba matukane na tukwana lerego ngo matukane tukoja bara guchakira mambi tutageta machibu abuna bali ba Tombe stroke sombugo egere tumanyenga kuruga abonye mugo toiraneri rona intundo ko bacha yaito bono ngaiki togokora tosomia abana nandi tumanya konyora bo beso bosinini 13 kaito koira wa intu tuataka neke tigango batatebi naki echa togotogora kiagere cha ira sa nene utatuge no nenkoko no ne bodi togotuga bo twachire gwake sabu yecha ye sabu ye cha nengo na utuge ngombe twarore ngombe ye afatari wasabu ngombe yemo tunyebekera rigo lirire ise pesa mabera chikibainye lituko ejije mu 100 na 60 lituko kama ngombe yemo omotienyi nsiringi 400 omwako mugima ngombe yako za siringi 60 na karibu na 5 wakomenta mori haya siringi 10,000 chajange 70 ejiji tatoke cha imepi bagukwanekerekia baremi abubo igoni go bagendere kugikiria bokongu aba director bechae bakurwa ase factory ya Tombe abukorengana barabo bakweranga nigori goriri apona asiria chetense kubwatikana ne chisegi echichabeire mache mumbu bono twajire gakora meka asengenjo omotara gitaga totebetinga chibese twarire siringi 50 nanda tanga gyoto ngeri gutuma kuchimaega bono ya nyare kanire egyoto yatumire maega etwa siringi 13 neja yaito batotebetie ese metie nyebere atigarete batotenge ja yara koni kubia chibese yara koni chibese nyinge nande batonjo keirenga Southern Sudan ngateri ko ire chae bono ntu tware ko boriga Southern Sudan aba ikoyo barabunga ibare koni kucha nigo bono ko mobaira irenga mbago chago pima chae na goendera gotora nyore magani abo tago chago ikiraniwa matukaya twarure anega koera ngurikera tole mu manager monene gwe factory ya Tombe toko motebiga atoiranerie biri toko muboria buna tutageta atoiranerie onya tago toiranerie after 4 days chaete yo toko bana tuko saba chikari cheto che factory chikole chisoka Tombe otora tange ikoko pimere chae ase chitundu bali gochie se factory toe chae nore ngochisasini kose mogeni Steven Nyarikembonde Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira.